Alors Nilda, c'était aussi et surtout les autres. Et il avait une admiration sans bornes pour beaucoup d'artistes, comme vous le savez. Et quand il avait la chance de pouvoir interpréter une de leurs chansons, il se les réappropriait d'une façon complètement hallucinante. Et en ce qui concerne ce texte, par exemple, que vous avez sans doute, dont vous avez sans doute entendu son interprétation, à chaque fois qu'il avait à la chanter, il disait « Mais enfin, c'est pas possible, je me demande quand même si ce ne serait pas moi qui l'aurais écrite. » C'est un texte dont je suis jaloux. Et il a fréquenté son auteur jusqu'à la fin, jusqu'à leur fin à tous les deux d'ailleurs, et je vous le signerai à la fin justement. Sans t'avouer que je me manque, donne-moi de mes nouvelles. Dis-moi dans quel port se planque la barque de ma cervelle. Me crois-je encore guitariste? Comment vis-je? Comment vais-je? Ai-je toujours le front triste d'un professeur de solfège? As-tu rendu au voisin la page du Télérama dont il avait tant besoin à cause du Dalai Lama? Dis, vis-tu encore avec moi? How am I? I'm not so well. De ma santé, je m'en fous. C'est surtout de mes nouvelles près de toi dont je suis fou. Ma chienne Lou est-elle morte? Ai-je arrêté de fumer? Combien de rosiers avortent avant d'avoir parfumé? Est-ce que mon ombre chinoise à l'angle du cinéma a enfin payé l'ardoise du restaurateur chinois? Dis, vis-tu toujours avec moi? Donne-moi de mes nouvelles. Et ma cinglette à carreaux, fait-elle toujours des merveilles au championnat de tarot? Connaît-on encore le Prest? Fait-il encore des chansons? Les mots vont, les mots restent, mais souvent sous les paillassons. C'est quelle heure? De quelle semaine? C'est quelle saison? Mais de quel mois? Longes-tu toujours la Seine au bras de mon frère siamois? Dis, vis-tu toujours avec moi? Donne-moi de mes nouvelles. File-moi le boléro du téléphone à Ravel et de mon dernier bistrot. Comment vais-je? Comment boitent mes pauvres petits pieds d'haricots? Et suis-je encore mise en boîte avec mon drapeau coco? On s'est promis tant de plages au bord des panoramas. Es-tu encore du voyage avant mon prochain coma? Dis, vis-tu toujours avec moi? Dis, viens-tu toujours avec moi? C'est une chanson d'Alain Leprest. Évidemment, la réponse est oui. Et de la part de nous tous, d'ailleurs. Parce que Nilda vit toujours avec nous.